Good morning, Auntie Miriam. Good morning, Brekete family. Good morning. Yes, we get updates, and the first update na from Nkechi Nyere. Na she be the person wey bring complaint come talk say she give one Abubakar rams to sell for her, and say the Abubakar sell the rams, but to bring money, na im story come start. So Abubakar sef dey studio now to, Okay. Yes, to respond. All right, thank you. Na the matter wey we bin start yesterday, right? Abi on Saturday? Yes, on Saturday. Okay. Good morning. See seat now. You go fit even sit down here. So that you no go block others. Yes. Good morning, ma. Good morning, Auntie Miriam. Morning, ma. Good morning, Brekete family. Good morning, Nigeria. Yes. Wetin be your name? My name na Ikediego Nkechinyerem. Okay. Yes. Okay, wetin carry me come here is this Abubakar Abdul Rahim. Okay. Like I said the other day, he has been in a relationship with my husband. This year is making it 8 years. So while at the CBN when we are there. Okay, na him and your husband been get the relation. Okay. Yes. Let us do what is right. Daddy, Okay. Please talk. Na him be the head of the family, so make he talk. Good morning, Daddy. Good morning. Yes, sir. My name is Ifeanyi Ikediego. Okay. Daddy, please put the microphone well. Okay, yes. My name is Ifeanyi Ikediego, and Okay. Right beside me is, I will call him my son and my boy. Okay. You know, this relationship started Okay, from Daddy, please put the microphone steady. The relationship started from 2013, when I know him as a tiler and also all these guys that help in carrying tiles. So we bought tiles and I met him to arrange some Aboki men boys to help us carry tiles. He helped us and carry the tiles. After that, I saw him as somebody a little bit educated. And he told me that very day that he want to be a counselor. I said, "Good and fine, no problem. When that time reach, let me know." From there, we were building. After building 2018, we packed into our house and I asked him to move over because from there he started coming to my shop. I will send him to go to somewhere, take goods to somebody, bring money. In fact, hold the money. He will hold the money for some days. I will not collect the money, and I will not scared of him. Till 2018, I asked him to move over, take one room. I start brushing him, taking care of him, giving him advice, changing that mentality, and Hausa mentality to Igbo mentality. Just keep talking to him and all that. And whatever thing I tells him, he does it. It's over. To a point that my wife here will ask me money. I will tell my wife I don't have money, but he will ask me money. I will give him money. You know. So I make sure he's happy. So that 2018, and I told him, "This is our business. I need something to support this business. I needed to buy some ram because I love animals." He now told me that no problem. I sent money to him. He went to Bauchi. He bought 14 rams. 14 rams. Okay. Females, more females, all of them pregnant. Because I told him to buy pregnant rams. He brought them. Before he knew, they start giving birth and all that. My estate were disturbing because once they enter your land, they will, under 1 second, they will finish the whole thing there. Some of them threatened to kill. He now advised me that we should take them back to Bauchi, that there's food, there's land, there's this, that. So before then, those ram are 33. We chartered motor. I paid for motor, he took them there. So within me, I'm calculating how many days, how many years we take the ram to give birth. They give birth two times in a year. Some give birth one, some give birth two, and they give birth to females, male. At a point, he snaps them and sent to me. I say, "Thank you." He snap and sent to me. With one she goat, he went with somebody, my friend, dashed me the goat. The goat gave birth. So when we were happily doing the things together. So one day he called me that his wife wants to go and sell her own goat in the market, that she needed money. I said, "Why?" And I told him, "No need to go and sell. Don't tell your wife not to sell the goat. Rather, let me buy the goat. And your wife, the goat will remain with your wife. This one that is pregnant is my own. If the goat gives birth, the next one, your wife will take. That is how we'll be sharing this thing, so that your wife will not sell the goat and still make money out of the goat." He said it's a good idea. We start doing that. He was sending me pictures. So let me just cut the whole story. At the point, my wife now, because of the way I love him, even more than my brothers, my wife now developed that same love to him. Sometimes my wife will buy wrapper and bring wrapper and give Abubakar, give somebody to give Abubakar. So at a point, he now told me during that COVID-19 peak, his mom was calling him and calling him and calling him and calling him to come back. Because of the way we are, because the way we do things, nobody knows he's not my brother. So with that, his mom now asked him to come. He now came to me and I gave him transport to go. So that your mama no go to say, "I don keep you. You don become an Igbo man. Just go." He went. They welcome him. He went and they welcome him. So from there, the councillorship came. He called me. I sent money. I sponsored the little I can. He even called me one midnight that he needed money to buy tickets. This, that, this, that. I transferred the money I have in my account. The last money I have, I sent to him. Because that's what he needed. He bought the ticket. By God's grace, he won the councillorship. So with that, we continue going. Told him, "I don't need anything from your councillorship, but just be happy." Apart from those ram, I bought guinea fowl, two female, one male, because he said there's space in Bauchi. So leave them there, let them be giving birth. But I know guinea fowl gives birth to so many children. I gave him, before he went to Bauchi, I gave him duck in Abuja here. He took the duck, me and him, take it to his father. Female duck. He gave it to his father to take to Bauchi because I don't want my dog to kill the duck. Okay. So he take it to Bauchi. There are male there. He took them to Bauchi. The ducks there start producing. So from there, let me still come back. From there, he won the councillorship. Then all these farmers, once they finish farming, he calls me, they brought food and all that. I will buy so many food for those ram. Okay. Each year, I'll buy enough food for those ram. So my wife now told me she wants to buy ram. So call Abubakar and call your son. He now called Abubakar and bought three ram for the first time. Okay. During Sallah, she will be the one to buy, I'll be the one to feed her ram. During Sallah, she now said, "Abubakar, sell my three ram." Abubakar said, "No problem." Abubakar now sold, out of the three, he now sold one. His excuse was the one was small and the other one fell down and broke leg. And they will not sell it. Said, "No problem. Keep that ram for next year Sallah." He now transferred 50 something thousand to my, 60 something thousand to my wife. My wife took some money and gave him and told him, "Give that your brother that is training that ram." The boy tried. So no problem. Last year, my wife now said he wants to, though his mom, his dad transferred pension money to her to keep. He now took the money and said, instead of this money to be in her own account, let her use the money to buy ram. She now bought three rams plus the old one, making five. That first one that he sold, how much did he sell it for? He said 60 something thousand. Okay. Did he send the money to her? He sent the money to her. Okay. So she now bought extra three rams against last year Salah. So making, plus the old one, making five for her. So I now told Abubakar, my wife now has five rams. How many ram is mine? I know my ram don plenty, plenty well well. He said my ram are 350 rams. That was what he told you. 350 rams. I have the record. Okay. My rams are 350 rams. Okay. I said, okay. Then during that cashless, when Emefiele was changing money, that was when we bought cows. He called me that money no dey town now. Any amount I get, we go buy cow. Say I wan buy a cow, ba. I say yes, I go like buy cow. Add to those ram. That was when we started the business of the cows. So I bought six cows, all pregnant. I did not buy male. So, and one was ready to give birth. Before you know it, he now called me that, "Wow, congratulations, oh, one has given birth." He snapped and sent to me. I said, "Good." Then he requested all these things. He is requesting for money for drugs and the food. And I give. He has not called me, even if I don't have money. He has not called me for money, and I will tell him I will not give him. Rather, it will delay small, but the money must come. So, I gave him money for feeding and drugs. My wife's own, I transferred money for drugs for him. So there's one money he was asking me for. I told him I will give him money. But Abubakar, now these rams are many years in your hand and the goats are there. Why don't we sell 200 rams plus my wife's own 205 rams to get at least person wey dey do expenses, wey dey invest, suppose get small money, use am, do something. I even told him there's a land I'm paying gradually for in Apo. I requested for two land, one for him, one for me. To buy for him to do business or? I want to, once this ram, if this, I've deposited money for that, those land. But once this thing is, if the ram is true, I will use the balance and pay, give him one and collect one. Okay. You understand? This thing is within me. Excuse me. So, even that day of Salah, before Salah, my wife bought two wrapper, give to one of his brother, give to me and to give his brother to take to Bauchi. Give your mom one, give your wife one. Just to tell you the love we have for Abubakar. My mom, Everybody in my house love Abubakar. Some of my brothers said, "This Hausa man will betray you." Whatever they tell me, I will tell Abubakar, "This is what my brother said." His own brother too, his brother said, "Abubakar will finish you. You don't know Abubakar." I will tell him, "Oga, this is what I'm hearing, this is what I'm hearing." He will tell me, "Oga, you are like a father to me. You are more like a father. What you've done to me, for me, if nobody has done it for me in his life." Those things weak my spirit. So I continue. Even upon, we are talking about this money for ram. I still send the money upon the ram he said he sold. He called me when I asked him to get those ram. He called me around 11, 2 days before the Salah. Told me the motor that carried the ram got spoiled on the way. That one motor agreed to carry the ram, and he said it's 20,000. I have 25,000 naira in my account. I sent 20,000 naira to Abubakar. He sent me the videos. And I told him, "Abubakar, these rams are big o. That means it's a good investment that we made." And I told him, "Take those rams to the market." He now said his local government chairman is picking all of them and he needed more. I told him, "I no dey for politician problem o. Take them to the market so that anything wey the people price, we go collect money." At a point, I saw one ram that my own is bigger. I saw it for 200 and, I think 280,000. I snapped it. I sent to him, said, "My own ram is bigger than this ram. So you should know the amount you are going to sell my own." He said, "No problem." Before you know it, he said his local government chairman is pricing them for 150. He told 190. He said he told him 300,000. I said, "This boy don dey think like Igbo man o." I said, "Okay, no problem." Before you know it, I called him, "Abubakar, how far?" He said they've concluded in 200,000 for each of them. Okay. I said, when I started suspecting, I said, both the females, because I asked him to sell both male and female. The old, old ones, take them off there so that we go get money, use do one or two things. He said the man want to pick all of them for 200,000. I said, "No problem. Go ahead." Okay, you have 2 minutes. I said, "No problem, go ahead." Before you know it, I called him the next day. "How far? Where my money?" He said the man said he will give him a draft, half of the money. I said, "I don't need half. You should give me all my money." Before you know it, he said he has given him draft. From draft, that is where Francis came in. Francis now heard what happened. Said, "Give me Abubakar's number." I gave him Abubakar's number together with Access. Francis now claimed that he borrowed me 2 million naira. Francis is not, we didn't do business, but he claimed he borrowed me 2 million naira. That Abubakar should bring those ram. He wants to sell them and collect his 2 million naira. Abubakar keep telling him the rams are there. The money will come next month. From next month ending till the upper month and upper month. So from there, from there, from there, he now, because of the pressure we are now mounting on him, one day he now send me voice record that this thing wey I go dey cast him name for market, go dey tell people say I get 300 something ram, I get guinea fowl 500, I get this, I get that. Say no be me tell am make him tell Francis say I get the 300 ram, I get this, I get that, because I borrow money from Francis. Then so I wan use am cover up so that once I get the money, I go pay Francis the money. Na so my head big. I say, ah, maybe Abubakar took something or something. I called him, he didn't pick his call. I called him, he no dey pick his call again. So Access and Francis asked him to come. Let's mediate this before coming here. He said he will come. He said the same thing. He said he will come. At the end of the day, he didn't come. How much did he say was given to him for the bank draft? 40,750,000. Did he snap it to you? I asked him to send me evidence. He said when he goes there, rain is falling. From rain is falling. When he go there, from rain is. This is what he keep telling me. I forgot to tell you. Each time I told him I want to come to Bauchi to see those things. First, maybe before you know it, he will send me message because he know I don't like traveling. He will send me message that kidnappers came to that area, this, they did this and they did that. They kidnapped some people. Hey, kidnapper don enter our place. So, and I sent one person, one guy that is working for me, to go and meet Abubakar. I paid the guy transport. The guy went there, Abubakar off his phone. The guy is supposed to come back the next day. Till evening, when the guy went back to his place, Abubakar phone start going. You know. So how much has he given you out of the 40 million? None. Nothing. Nothing. Okay. Thank you, sir. Make we hear from Abubakar. Make we appreciate him. Good morning, Mr. Abubakar. Good morning. Thank you, sir. Auntie Mariam, good morning, Brekete Family. Thank you. Please put the microphone close to your mouth. Good morning, Introduce yourself, please. Your full name. My name is Abubakar Abdulhamid. Okay. Una, is it clear? Please, you be audible. My name is Abubakar Abdulhamid. Abubakar Abdulhamid. Yeah. All right. You don hear wetin your, let me just say, like your daddy has said. Yes, I don. Is there anything from this talk wey him talk wey no dey correct? Is there anything wey him talk wey no be true? What him talk some is okay, but I get some option. Okay, please go ahead, sir. Let us hear from your own side of the story. Okay. Me and him started since what him talk. You are not clear enough, sir. Me and him started relationship as him talk. Sometimes, him wife go ask him money. Him go tell him wife he no get money. The same that time I go ask him money, him go do eye for me. If we comot, him go give me the money. And show him dey give me. Okay. So I don't have word to say anything about Ifeanyi. Ifeanyi have done a lot into my life. Ifeanyi is a good father to me. Ifeanyi have done anything to me in my life. So I don't know the kind spirit and the condition wey we dey, wey enter me. Ifeanyi have ram with me. How many rams? As him talk, we carry them 14 rams wey we carry from estate, because that time him and Access na the same estate dem dey. So the ram dey waka dey chop people flower. I tell him, let's take this ram to Bauchi. We take, I be like say the driver wey carry them, we come around 2 o'clock midnight to carry the ram and go Bauchi. I waybill them. My people collect them for Bauchi because that time I no travel. So me and him dey faro anything. Before I'm staying in Auntie Bibian shop. Yes, please go ahead, Abubakar. Okay, before I meet him, I'm staying in Auntie Bibian shop. So she try in my life, and I come to Ifeanyi. People wey dey market, anybody wey know me that time, they dey even call me Ifeanyi pikin. And normally, Ifeanyi try for my life. So when this training ram begin to start, so we carry some from estate go to Bauchi. So at the end, he come tell me say, "Abubakar, I wan still buy more ram to food." So be sincerely, sometime he go send 20,000, 30,000 to buy more ram. He dey send that one. I no argue that one. But me, I no dey buy. That is the truth. You ma, you dey buy join? Eh eh. Okay. If he send, You no dey buy the ram? That is the truth. So how about the videos wey you dey send am? The plenty videos wey carry plenty rams wey you dey send am? That is the, I am coming to that part. Okay, sir. So as the thing dey move like that, towards before Sallah, he tell me he am access go to market and price one ram. So he want to sell him ram. The ram wey he get, I tell am okay. Because the way as me and him be, I no wan make that relationship end. So he come tell me, "My rams, how they are?" I tell am they dey okay. Say, "Okay, send the video. Because I wan sell 200 pieces." And a ram wey dey there, out of that 14 wey we carry go, some die. I no tell him. So when he tell me say to send the video, I snap the one wey dey load for market and send to him. After I send that one to am, So the one wey dey market, na you snap send for am? I snap send to him. Okay. So when he call me say, "How far?" They wan carry the thing go, make dem carry am go market. So I don't know how to handle the matter. That is why I tell him, so so person, chairman don price am, we want to sell. But is it true that the chairman priced it? No. This is the truth. No. Abubakar. Ma? Tsakani da Allah. Tsakani da Allah. Tsakani da Allah. What you did in your mind, is it good? It's not good. That is why I say. Has any of your brothers or sisters or your parents, has any of them done this to you? Has any of them helped you? No. Answer, please, sir. No. If you were in Mr. Ifeanyi's shoes and then Ifeanyi did this to you, how would you feel? I will not feel good. You won't feel good. All right. My wife own nko? Akramakala, we go carry this matter go Wuye police station. We are taking them to the police station. Because honestly speaking, Akramakala, I am very bittered. You see the way I don't even know when tears begin to come up from my eyes, because it's very painful. It's very, very painful. It's very painful. Nobody would, not even your brother, not even your blood brother will do this to you. Will help you like this. Yes, I know that. I'm even surprised that of all people, it's even an Igbo man. Una know the way Igbo people like money. I know. They like money. And before they even think of you, na their brother. But, kai, abeg make we stand up, appreciate Mr. Ifeanyi. Ah. This is very painful. This is very painful. This is very painful, Abubakar. What you did is not fair. Kai! Abubakar. Abubakar, this is very painful. What you did is not fair. What you did is not fair. This man took you as his own son. This man took you as his own son. I beg this boy. I beg this Abubakar. My father saw that. He's not Look at what you did to this man, for God's sake. Give me my money. Let me treat my father. Abubakar read my message. Kai, subhanallah. Subhanallah. Abubakar, you get mind. You get mind. You get mind. I have never, and I will never treat you like this. He even gave you as my own. He's even planning to buy a land for you. As my own, Abubakar. Kai. My God. Kai, subhanallah. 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 Kai. Kai, Abubakar. Subhanallah. I don't even know what to do, Akramakallah. Honestly, I don't know what to do. I'm speechless. I don't know. If you see the way this guy was denying, accusing my husband, that it was my husband that told him to tell Francis that his local government chairman was the one that bought the ram. Very nice man. That very Francis, if Francis knows how he can collect his money, he should go and, that Ifeanyi should, anywhere Ifeanyi take him, that he can come and defend himself. Was that not what he told you? That he want to clear his name, that he don't want anything that will spoil his political career. Please calm down, ma. Please calm down. Please calm down. Let's hear from Shehu Umar Bida. Hello, sir. Please hold on, sir. Please hold on. Good morning, sir. Kai mana shuru. Good morning, sir. Good morning, my dear Maria. Good morning. Please, can you increase it? Good morning, my fellow family members. Good morning. Mr. Ifeanyi, good morning. Mr. Ifeanyi, they are greeting you. Good morning, sir. Ifeanyi, good morning. Good morning, sir. Yeah, it is in fact sad that you are truly a hero, for you to come from a different part of the country, meeting somebody from the East Coast or the northern part of the country, and trusting with so much is indeed pathetic. One cannot hold his tears back. Well, that's what we call trust or mistrust. Even if this matter should be at the police, wallahi, Mr. Ifeanyi will do everything to let this man out. It's so pathetic. I know. Wallahi, sir. Whatever you must have lost, God will surely bring it back. Amen. Multiple folds. Malam Abubakar, you've done something that will destroy your life. If your mom should be alive, pray to God let her not hear about this. But if your parents are alive, wallahi, pray to God let them not hear about this. They will disown you. And for a parent to disown their children, it's very, very disastrous. What can you do now to redeem your image? You will destroy your integrity. Whatever you can do, look at how this man holds you in high esteem, take you as his son. The damage has been done. And that's why everybody is crying. What can you do now to redeem this image? Haba, you would have told from day one that, look, this is the truth of the matter. You shouldn't have gotten here. If Mr. Ifeanyi want to deal with you, you would have taken this matter up to the police. He doesn't even have to come to the family. But he is doing this for us to be corrected. We, each and every one of us, owe each other a duty, their responsibility. We are not created just like that. We are not created to feel the joy of this world. We are created to owe each and every one of us that responsibility of care and honor and love and respect. But we lost it. Abubakar, zan gaya ma gaskiya, Allah ne kenan, you've lost it. But may God forgive us. I'm not going to conclude. I'm not God. We are all nine. Nobody amongst us is 10. I'm not going to conclude. Amen. But I don't know. I don't know. Even if you go to the police, yes, breach of trust is there. Cheating is there. Those are the elements of those offenses that you just committed. But believe you me, Mariam, even if it goes there, they say, if I would not want Aboka to be punished the way we are thinking. Yes, I know. So it is more than that. I know the love is there, sir. I mean, can even see it in his eyes. Exactly. He so much loves him. Even if you carry him to police station, he will release him. The highest Aboka will do is to leave you to God. And he will not do that. So how can you do, what can you do now, Aboka, to evict that the judge will take, what can you do to evict it? For crying out loud. You have your wife, and I believe you have children. Haba mana, Aboka. Anyway, before you go ahead, what I want you to do before you even go to the police, Yes, sir. You should sit down, let's compute the amount of money they amount to you. Let us know what is involved. Ranka ya daɗe, it is 40 million you are talking about here. 40 million. 40 million. If you even look at what Abubakar is wearing, he can't even cough out 1 million naira. At all. He can't cough out 1 million naira. Mr. Ephraim, the only thing I can say, Mr. Ephraim, is to pray to God Almighty to provide you with more than what you lost. Yes. And inshallah, within the shortest time, you will get it back. Amen. Inshallah. Inshallah. I trust God will do the best for us. Amen. Right. Someone is speechless. Wallahi, tallahi, sir. Right. Abubakar, me yasa kai haka? Me yasa kai haka? Wallahi. Kai. Allah ya rufa mana asiri da baki ɗayan mu. Amin. Allah ya raba mu da kowane irin sharri da zai sa mu cikin bala'i. Amin. Allah ya raba mu da kowane irin sharri da zai sa mu cikin bala'i. Amin. Amen. So, but I wish you all the best. And I pray Almighty Allah will find a way out of these things for Mr. Ifeanyi and his wife. Amin. Amen. Mr. Ifeanyi, please don't feel ashamed when facing your family members. God is putting you on trial. Yes. Yes, they will laugh at you. Take it. Whatever they say, take it. It is from God. And whatever that comes from God is from God. Nobody can change it. And it is only God that can redeem it. So take it. Whatever they will say, take it. It is from God. I wish you all well. Thank you very much. And I love you all, my members of Brekete Family. Very Thank you, sir. My regards to Honorary President. He will hear. Thank you, sir. Make we appreciate Mai Martaba Shehu Umar Beja, Wakilin Marafa. Yes, yeah, let's hear from Mommy Alaja. Abubakar, your name is supposed to be trustworthy. That is the meaning of Abubakar. But you behaved opposite. Please, how many? Abeg, stop crying. That's why we not help you here. Please stop crying and listen to me, Abubakar. Look at me. How many rams did you have left? You went with 14. They're supposed to have been multiplying. Yes, the money sent to you, you have confessed you did not buy. Abubakar, please look at me and answer me. Abeg. Please, can we give him microphone? Ay, subhanallah. How many rams did you have left? It's three pieces and I don't send them to him. Three pieces. What happens to the 14 rams that you went away with? Make him take him out, talk am now. Answer now. Can I talk some, ma? You see, the love is too much. Give him, let him answer, please. Please. He won't allow him. The way I want to say something about loves this boy. The three rams. Those three rams. Let me stand up. Those three rams are not mine. Those three rams are local. Those short ones. I don't have those short type of rams. No, and I paid 30,000 naira to webi them from Bauchi. So I assume the money I paid is what they used in buying those ones. When I saw those rams, even that Salah time, I gave a friend ram. I gave somebody money to buy ram. He went to buy those small, small, that same type, and I rejected them because I don't like that ram. So the one I saw, they are still there. I wanted to give it out. My neighbor said I should not give it out when I'm done. Because those rams are not mine at all. Subhanallah. Thank God I'm not a judge. Let me keep quiet. I rest my case. Mr. Ifeanyi. Ma. My heart is too heavy. My mouth is too heavy to say this. I don't know what to tell you, Mr. Ifeanyi. What you have done, I cannot do it. I don't know the kind of heart God has given you. God has made you a very special human being. You know that in the time of all our prophets, they went through different trials, different trials and tribulations. There's one of our prophets that God gave him a lot of wealth. No one had that wealth which he had. But God took away everything from him, even instilled sickness on him on top of it. That was how he went through pains. After God tried him and he passed his test, God brought back everything double fold. Mr. Ifeanyi, please. No, no, ma, no, ma, please, no. Please, no. Forgive him. No, please. Please forgive him. Please, please. He can't even pay you back. He doesn't even have. He can't even pay you back. Look at what he's wearing. Please forgive him. Even if you're not going to take him as your son, please forgive him, sir. I know the money is too much, but please, please forgive him, please. No, ma, please stand up, ma. Please, sir. Please. Please, sir. I will only stand up if you say you are forgiving him. I'm forgiving him. Please, sir. Please. Please, please, sir. Ma. Yes. I'm forgiving him. I'm forgiving. I just want him to say the truth. Thank you, sir. Let him just say the truth. We've forgiven you, Abubakar. Thank you, sir. For the sake of Fatima, Ibrahim, and the other one, and your dad, and your mom, we've forgiven you. Please, make we appreciate them. Abubakar, ka je ka yi ta istighfari, Allah ya yafe maka. Ka je ka yi ta istighfari, Allah ya yafe maka. Gaskiya ka ci amanan addininka. Ka ci amanan ɗan Adam. You are not supposed to do that, Abubakar. Look at the love this man showed you. If I had that kind of love, I would have been more than this. You don't know. You don't know what God has done in your life. Thank you, sir. Please forgive him, sir, for the sake of the children. Thank you very much, sir. Thank you, sir. Thank you very much, sir. God Almighty is going to bless you a thousand folds. What you have lost, God Almighty that we serve will replace it for you. Amen, amen. You will never lack anything. Amen. In fact, this thing that you have done, God Almighty will lift your spirit. Amen. This thing that you have done, God Almighty will make you a successful man in your life. Amen. Your generation will continue to be successful. Amen. None of your generation will ever experience hardship from now till eternity. Amen. You will progress. Amen. Your children and your children's children will be great in this life. Amen. They shall live up to expectation, more than expectation. Amen. Your children will go places. Amen. They shall be strong like the ordinary president. Amen. They will do what the ordinary president is doing. Amen. They will impact in the lives of a lot of people. Amen. The whole world will hear your children's name. Amen. You will be progress. Your children will progress. Amen. Anything they put their hands, anything they touch is going to be progress. Amen. And anywhere you go, sir, anywhere you go, God's blessings will always be with you. Amen. Thank you, sir. Make we hear from our ordinary president. Good morning, sir. Mariam. Sir. Una dey see wetin we dey see. Ordinary president. What shall it profit a man? What shall it profit a man? What shall it profit a man? Where are we going with this life? Where are we going with this world? This world is vanity upon vanity. See the way this man trust this man. See the way this man believe this man. Now the lesson here for those of una wey get long mouth, e to say na the reverse. Dem for talk say, ah, Igbo man cheat Hausa man. This one na Hausa man cheat Igbo man. Una see am abi una no see am? We see am. Una see am abi una no see am? We see am. So make e dey on record. No be the one wey e to say na Igbo man cheat Hausa man now. They say, hey, Igbo, this one na Hausa cheat Igbo man. And I know say some Igbo people now go dey shout, hey, na God catch am. He go trust Hausa man. He go trust out of 100. E go hard make you get even 10 of these cases. Igbo man cannot go to the village and establish and expect make him brother to take care of the business for am. Even the one wey our brothers and sisters dey shout, come back home, come and establish, leave Lagos. Una dey use una money dey develop another person land. Make Igbo man come back to East, say he wan establish company, make you see the difficulty wey e go face. Why I dey talk this one na because I wan make our Igbo brothers and sisters make dem adjust, make dem no dey make life difficult for our brothers wey come to bring development for our Igbo land. If Igbo man wan start business for Yoruba land, e no dey undergo the difficulties wey e dey undergo if na for Igbo land. If e try am for Hausa land, e no go undergo the difficulties wey e go face if e dey for Igbo land. Ordinary land you buy to build house na problem. Talk more say you wan establish factory. If dem no kidnap you, dem go kidnap your workers. If dem no do this one, dem go say money for ground, money for this one, money for that one. Dem no go allow the thing see the light of the day. But no be wetin make I call be this. This time around, I wan make Hausa people know say this time around, na Hausa man na him cheat Igbo. I dey go. Bye bye. Thank you. Make we appreciate our ordinary president. Yes, my brothers and sisters, if una look time, una go see say time don give us signal. Signal make we do wetin? Signal make we continue to dey vano dey go. Make we hear from Daddy Scaffold. My mouth is heavy. My eyes is blinking. And my heart is overwhelmed as a result of what had happened. The only thing I can say at this point is to pray that Abubakar should go and mend his fences. There's nothing we can say here that will do better than that. And for Mr. Ifeanyi and his wife, I salute you. It's rare. Very, very rare. I'm an Igbo man. Typical Igbo man. A businessman. Excuse me. In all ramification. And I know what business is all about. Igbo man like money, but they are always proactive and protective in their doing. Ifeanyi, is well with you and your family. You grow from strength to strength. Amen. You will never lack anything good. Amen. In fact, You have just opened a wide door. The door is wide open for you and your entire family. And let me quickly say here, Ifeanyi is a product of a family. Is from a family. Ifeanyi did not build this on his own. I don't know him, but Ifeanyi is coming from somewhere. He's from a family. Ordinary president tell us, he had been saying it. He said, if you see a child, the way he behave will tell you whether it's from a good home or a bad home. Ifeanyi is a product of good home. And he has shown it here that he's from good home. Ifeanyi, you will never lack. All the things that you are thinking that is good will surely come to you. And we'll celebrate you. Amen. Don't forget that the entire world is watching this program. The entire world, no particular place, but the entire world is watching. Your name has gone in a particular place that nobody, not even you, can pull it out for good. Congratulations. Yes, make we hear from Madam Happiness. Okay. Okay, please hold on. Make we hear from Barrister Ogo. Good morning, ma. Good morning, Auntie Miriam. Good morning, ma. Good morning, Brekete family. Good morning. Hey, yeah. I'm very sorry I no fit meet up to the program, but this case get as e be. But my happiness be say Abubakar speak the truth. Yes. No, I know say he no even talk the truth on time, because the first day wey that woman come, wey our oga dey, wey they call, we call Abubakar, he say he no give am any ram. But as e be say e don open up, I want everybody to learn from that. Even at the gunpoint, you have to say the truth. And even the Bible says that the truth shall set you free. And I strongly believe that na im make everybody come dey cry. Because if to say Abubakar say he no give am any ram, Auntie Miriam be don talk say make everybody go to the police station. Make dem go dey do investigation, dey waste time. But for the fact say he don speak the truth, I dey plead with my brother Ifeanyi. I dey lend my voice with every other person and dey plead with my brother Ifeanyi to forgive Abubakar. Take am as that your son wey you be don know before. Devil fit enter anybody and the person go commit one crime or the other. Forgive am. I'm highly touched. Wetin touch me na the fact say Abubakar talk the truth, because it's possible say e fit talk say he no do anything, and e go end up wasting people's time unnecessarily. So abeg, Oga Ifeanyi, forgive him. Forgive him. God will give you another money. Amen. God who brought that one will bring more, more, more money for you. Amen. So the wetin touch me na the truth wey he talk, because no be everybody in the presence of the whole world go come accept liability like that. For the fact say he don talk the truth, forgive am. No need of going to the police again. Okay. Oh, thank you very much. Okay, thank you. Thank you. Make we appreciate Barrister Ogo. Yes. Okay, want talk to her? No, no, no. Okay, please talk, sir. I greet every one of you. Thank you, sir. God will always protect this house, especially Honorary Ahmed. But one thing I want to say, and I don't know if I can reverse it, is Please go ahead. Abubakar, that is my son, after accusing me wrongly, I used that anger and I cursed him with egg for 7 days. Inna lillahi wa You know, and I said, where he is, he will not remain there. He will go down and with pants and boxers in my house. So I don't know if I can just, I don't know, I'm not good in prayer, but I can just bless him back. Okay. You know, Abu, whatever thing I've said, I reverse it on your head. Oh. You will go places. That dream of yours to become a governor, we achieve it. In Jesus' name. Yes, madam. Good morning, Auntie Miriam. Good morning. You know, e get one adage wey Igbo people dey talk say anything wey you get from this side, e dey follow this side go. If you look Abubakar very well, I dey look am since. Somebody wey chop 40 million. The slippers wey e wear, e no wash am. Na slippers wey all these people wey dey beg on the road dey wear. So anything wey you dey do in this life, know that God is watching you. See, this kind of a thing e no dey profit anybody. Where you think say they do evil, ah, they get am. See, they don do me. Oga Ifeanyi, I wan tell you say God will bless you. Amen. They don do me things like this many a times. Where dem dey? See, as you are forgiving him, I think that is the only way God will remember to bless you. Amen. They have done things like this to me. Even somebody that stole from me, a close person, after stealing, I went ahead and married wife for him and did everything. I forgave whatever they have done. I went ahead and married wife for him. But even to the extent that the wife still dealt with herself, thinking that it was me. But what I told them at the end of the day, I said, I forgive him. But remember that no one can dry river. Rather, you that think that you are drying river, na your hand go break. Yes. Na you go suffer. But what I'm telling you is that the remaining wealth God supposed to give to you, he go double and give me. Yes. Bible said he will take the one and join the one that's supposed to belong to you and give to those who have more. That is the word of God. And I want to tell him this morning, Abubakar, go back and ask for forgiveness. Bible said his anger endureth but a moment. Weeping may endure for a night, but God, joy cometh in the morning. This one goes to Ifeanyi. Ifeanyi, you have tried your best, but I want to tell you, Bible said he giveth power to create wealth. What you have today is not by your power. Where you are today is not by your power. But remember that he that gave you the money, he's still alive. He's able to do more in your life. As you are forgiving him, let it be for your mind, not because we are looking at you. And because of that, what God will do in your life, just cast your faith and eyes on God and say, this one, you gave it to me. Right now, it has gone, but that is settled. Thank you. Thank you, ma. Yes. Good morning, my honorable president. Auntie Maria. Sir. I want to specially appreciate Oga Ifeanyi. Yes, sir. Oga Ifeanyi, may God Almighty continue to bless you. Amen, sir. May God Almighty continue to increase you. Amen, sir. And make we even thank God say Abubakar get some degree of conscience. I don't know whether una understand. Yes, sir. Wey even fit admit publicly. If na some people, they would rather die with the shame inside of them than to admit. And Mr. Ifeanyi, Sir. You don forgive am 100%, abi? 110%. Put eye and see before the end of this year, make you see how God go surprise you. Amen. You understand? Amen. Abubakar dey for studio. Yes, sir. Ifeanyi. Sir. Sir. I wan make you and, as you don forgive Abubakar, I wan make you and Abubakar, make you hug Abubakar, make you show am, give am that reassurance say you don forgive am. Okay. Please hug him. Make we appreciate them. Now, make una give the mic to the wife. Okay, take the mic, ma. Good morning, my ordinary president. Adanne. Nwa amụrụ amụ. Akwa nwa. Hey. Ego Vin, dear. How are you, my dear? He said, "How are you?" I'm fine, sir. I'm fine, sir. Abeg, I wan make you forgive Abubakar. Sir, we forgived him. See, make I tell you, good no dey kill person, no. Na bad dey kill person. We forgive him. You see this thing, God go show una say to do good dey good well well, and e get him own advantage. Madam. Sir? And na you the thing pain pass. You know why? No, sir. You been don feel am for your body instinctively, and you don take idea warn your husband, but your husband no listen because of the love wey e get and trust. You too, I wan make you forgive Abubakar. Sir, I've forgiven him. Madam, forgive am. I've forgiven him, sir, from my heart, to be honest. Okay. Yes. In your own case, I no go talk say make you hug am. I've forgiven him, provided he has accepted. No, I don't. Be fine. Sir? The hug wey your wife suppose hug Abubakar, hug Abubakar for your wife, hug Abubakar for your wife. I will stand up. You don hug am? Yes, sir. You don hug am. Make we appreciate now. Make una give Abubakar the microphone. You don collect am, sir. Abubakar. Sir. Abubakar. Sir, good morning. Abubakar. Good morning, sir. Good morning. May you never ever be tempted to do anything close to this. Amen. You hear me? Yeah. Don Allah kada ka sake cin amana a rayuwa. Insha Allah. Allah ya sa iya kunya kenan. Allah ya maka albarka. Amin. Allah ya maka albarka. Amin. Allah ya maka albarka. Amin. Abubakar, duk abin da za ka yi, ka faranta wa bawan Allah nan rai. Tunda ka roƙi gafara ya yafe maka, Allah ma ya yafe ma, amma a matsayinka na mutum, ka nuna mishi ɗa ne kai. Insha Allah. Ka nuna mishi karamci, ka nuna mishi mutunci. Insha Allah. Insha Allah. To Allah shi daɗa rufa. Na gode. Amin, amin. Na gode ne. Thank you. So, I no wan talk too much. Una know say me na quiet person. Madam. Yes, ma. Give her the microphone. Sir? Madam. Sir? Make I, because of happy wey I happy with una. Yes, sir. You dey hear me? Yes, sir. You sabi garlic? Yes, sir. Only say you no dey like the smell of garlic, ba? I dey eat am well well. Now for anybody wey dey fear the smell of garlic, I get formula. Okay, sir. I wan make you prepare something for your husband. And in 3 days' time, you go call me, tell me, say, "Thank you, Daddy." Madam. Sir? You go peel ginger. Okay, sir. You go mesh am, you go mesh am small. Me, I no dey advise make person swallow ginger. Sorry, garlic. I no dey, people dey swallow am, but me, I no dey comfortable with that swallowing. Try make you mesh am small, make you chew am, swallow am. E dey pepperish for belle as e dey go down. Carry water follow am the first time, the second time, maybe the fourth or fifth day, you go see say e no go dey pepper you for belle again. Okay, sir. Now, immediately after e chew that garlic, you too go chew am. Then, you know wetin be cloves? Yes, sir. Kanamfari. Yes, sir. You go put am for water. You go first of all wash am. Put am for inside warm water. Make e no stay up to 30 seconds. The dust and other things go don comot. You go throw away that water. Then you go put that clove inside a small kettle or pot. You go heat am. You go boil am. Okay, sir. Allow am to cool off small. Make e never too cold. Make e dey lum, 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 lum for mouth. Make e dey warm for mouth. Okay, sir. Then, as soon as you drink, you chew that garlic, after like 5 minutes, take that clove water, drink. Okay, sir. Give your husband, you too, make you do am. You know wetin go happen? No, sir. Even the clove, the garlic wey you chop, after 30 minutes, you go near person, you go do ha for person nose. You no go hear the smell of the garlic. The clove don eliminate the smell of the garlic. And that one wey person dey sweat, wey person dey sweat dey carry garlic smell, you no go carry again. And then within 3 days to 7 days, madam, you go call me, tell me say, "Thank you, daddy." Make we appreciate them. And this formula wey I give this my sister so, I dey give am to any woman or man wey think say im body, e no too understand im body system, but no overdo am. And the quantity of the clove water wey you go drink, make e be like quarter cup, very small quantity na im you go drink. You go do am. If na person wey get infection, you go do am for 21 days. If you no get infection, you do am for 7 days, you stop until after small time again, you resume. Una thank you very much. Double doctor. Thank you, sir. Thank you, sir. Double doctor. Herbal solution. Thank you. Bye bye. Thank you. Make we appreciate our honorary president. Yes, my brothers and sisters, if una look time, una go see time don give us signal. Signal make we do wetin? Signal make we open telephone lines. Make we hear from our people wey dey listen to us. Make dem tell us wetin dem feel about this matter, whether we don do this matter well, abi we no do am well. Anyhow wey e take chook dem for liver kumeme, make dem call us. The number wey una go take call us if una dey Nigeria na 090 99 88 77 00. Yes, but before we carry begin dey pick calls, make we quickly go on a short break. When we come back, we go pick our calls. We dey come. We no go tey. In consonance with the Renewed Hope agenda of the federal government of Nigeria, the Police Service Commission, PSC, acting in accordance with the Establishment Act 2001, initiated the Compliance Monitoring Unit, CMU, where grievances against police professional misconduct are heard and attended to. Have you been unfairly treated on reported claims of infraction on your dignity and fundamental human rights by the police authority or any police officer? Were you unjustly treated on reported incidents of assault and proved cases of police brutality? Are you unsatisfied, seeking redress for violations of citizens' rights by the police, or dissatisfied with the handling of your case at the Police Complaint Response Unit, CRU? Contact Compliance Monitoring Unit, CMU, on telephone number 0809 476 7777. SMS and WhatsApp 0809 476 7777. Twitter @PSC Nigeria. Email info@psc.gov.ng. Website www.psc.gov.ng. CMU is available 24/7 at Compliance Monitoring Unit, CMU. Your complaints are swiftly and decisively treated. This message is from the Police Service Commission, promoting accountable policing. 30 years ago, the dream started. Today, we represent a symbol of success. Pride, growth, building a positive legacy in Nigeria, while breaking boundaries for the future of Africa. We are Mikano International. My name na Madam Happiness of Happiness Computers, our ordinary president sister, the Mommy G.O herself. with the help of our ordinary president. You know say our father, ordinary president, na moving train. E don move us go back to Wuse Market again, go open another shop. And with this moving spirit, e come tell us say make we do trade fair, ogbonge trade fair, where you go come buy many things wey cheap. With the help of our ordinary president, HP come join us again, come give us laptop wey cheap well well, say make we dey do this trade fair dey go. And that place, you go come buy laptop like that one wey our ordinary president dey use. You go come buy fairly used laptop wey be like new one. You go come buy desktop, printers, photocopier and monitors. Anything wey we get new one, we get fairly used too. Make I shock you, we have children party packs, we have headphone for children, we have tablet for children. And you wey wan buy give your children wey do well, make e come now, come buy am sharp sharp. And we get reading book for children too, pencil, eraser, biro, crayon. And we come get all kinds of office stationaries like files, envelopes, stapler and many more. We come get computer accessories like external hard drive, flash drive. We get many things. We come get phone and phone accessories too. Make I tell you, we go join this trade fair with gift. Anything wey you buy, you go must take gift go. Make you no forget o, we still get televisions and we still get that 10,000 naira television o. For this trade fair wey we do, many people don come complain to our ordinary president, talk say this one wey we do from 25th of July go reach August 5th, say the thing short o. Many people don complain say they never buy because of the money wey they get, and the complain e don reach our ordinary president ear o. Now we don carry am reach 31st of August 2023, so that you wey never buy, you wey dey gather money, you go come buy your own now. You wey wan buy for your children wey wan start school or wey dey go school, come sharply come buy am now, because anywhere that item finish, e don finish be that. The trade fair dey happen for Happiness Computers and Electronics, Wuse Market, opposite Access Bank, and the promo dey happen for Happiness Computers, Wheeland Plaza, opposite Zenith Bank PLC, Zone 4, Abuja, Nigeria. The number wey you go call na 081 80 37 93 65. 081 80 37 93 65. Una hembelembe. Olololo. Una welcome back. Yes, we get one missing item. Mr. Bernard Sunday parked a white Toyota Corolla 2003 model with plate number LKJ-19AV on Monday, the 14th of August 2023, around 7 p.m. at Gidan Diya, close to Dunamis Church. The car was stolen at the spot. Anyone with the useful information about the missing car should come to Human Rights Radio and Television at Plot 1184, Kaura District, beside Games Village, Abuja. Yes, and we get plenty people wey dey send messages for us on our social media pages. And this person wey send message talk say, okay, I'm not happy with the judgment. Let's talk about how Abubakar go pay back the money. That's na one person wey talk. Then this other one, I will never forget, but I will forgive him. This is very bad. That's na from Amos Philip. Then Bako Seidu talk say, abeg, ordinary president, make una allow the good man, Mr. Ifeanyi, make him announce him phone number, make people follow am buy wetin him dey sell, so that him go recover from there. Yes. Yes, and then Isename Agbomanwena. Okay? Forgive me if I no pronounce your name well. Forgive o, but not forget. Once bitten, twice shy. Then Monye Igwe talk say, please advertise Mr. Ifeanyi's business for him to bounce back. He is a good man with a good heart. Yes, honestly. Okay. I sure say our ordinary president don hear am, and make we hear from our ordinary president on that matter. But before then, The number wey you go call if you dey Nigeria na 090 99 88 77 00. And if you dey outside Nigeria na +234 81 88 89 10 11. Hello, good morning. Embelembe. Oh, lo, lo, lo. Ha, he, ha, he, embelembe. Oh, lo, lo, lo. Ha, he, ha, he, ha, he. Oh, mbelembe. Oh, lo, lo, lo. Good morning, Brekete family. Good morning, Auntie Miriam. Good morning, sir. Na whom you am, na dey find, where you dey find from? My name is David Chimezie. I'm calling you from Apo. Okay. Please, wetin be your contributor? Yeah, wetin be my contributor be say for the thing wey dey go on for studio right now, we appreciate. I've been a follower of Brekete family for so long. I appreciate Honorary President Ahmed Isa. May God increase him more wisdom and knowledge and understanding. He's a man of principle and he brings everybody together from far and wide. We say, may the name of the Lord be praised in his life daily in Jesus' name. Amen. So, but secondly, I want to appreciate Okay, hold on, sir. Hold on, sir. Please make we hear from our ordinary president. Hello, my ordinary president. Good morning, Auntie Maria. Good morning, sir. Good morning, my dear. Sir. Give Abubakar the phone. Okay. Abubakar, I collect microphone. Okay. Yes. Abubakar. Sir? This money wey you chop, how much we go fit get now? Be sincere, no money for now. Eh? I say no money. How much we go fit get now? No money for now. No money. Wetin you do with the money? So even me, I don't know wetin, I no fit explain for you. No, you must explain. No, wetin you do with the money? Because dem forgive you, no mean say we go just keep quiet, look you like that. Wetin you do with the money? You know say e dey easy for people to just gather person. Ah, forgive, forgive, forgive. Some of the people wey dey shout forgive, if dem do half of wetin dey happen, dem no go hear forgive. Human beings are naturally selfish. Yes. So make we no use embarrassment intimidate the complainant. How much dey for ground now? No money for now, sir. No money at all. Ma? Eh? No money at all. Wallahi. Wallahi, sir. Wetin you do with the money? Open your mouth and talk. I say I can't explain. Talk to the mic. Put it closer. Talk, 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 talk. Open mouth. Wetin you do with the money? Wallahi, I no fit explain wetin because I don't know. I no fit explain. The one thing wey I fit explain, you get the time wey I enter, wey I wan go buy rams, wey I enter 419 people. But that time sef, e still, after dem steal the money, e still send money to clear some people because no be only him market I wan go buy that time. So e still assist me to settle some people for market. Mariam. Sir? So him dey talk say money no dey. Yes, sir. If no be because dem be don forgive am, I for don say make we arrest am. Yes, sir. Kai! People like Ifeanyi, the type of Ifeanyi, dem no reach 10 for Nigeria o. Dem no reach 10 for Nigeria. Dem no reach 10 for Nigeria. Oga Ifeanyi. Sir? Sir? Just comot, carry your wife go house. She sleep dey worry her. Just leave that man there. Just carry your wife. God go reward you. Amen. Mariam. Sir. Even the Abubakar, make you leave my studio. Okay, sir. Make you leave my studio. Oga Ifeanyi, carry your wife go. She dey sleep dey worry her. No problem, ma. No problem, sir. You hear? No problem. Madam, sleep dey worry you, but abi na hunger? I'm fine, sir. Nothing wey dey worry me. Okay, una go fit stay till the end of the program? Yes, sir. Okay, so make una stay. Abubakar, you no try at all. At all. My ordinary president, as I dey read the comments wey people dey send, na im some people dey talk say, for the loss wey Mr. Ifeanyi bin lost, say make I beg you say abeg make we help am do advert so that e go recover some of these things wey e don lost. Automatically, automatically. Thank you. Make we appreciate our ordinary president. Oga Ifeanyi, which kind business you dey do? I dey into CCTV camera and intercom. I no dey hear you well. CCTV cameras and intercom. Where your shop dey? Gudu Market. Wetin be your shop number? R213 Gudu Market. You go repeat the shop number, but this time around, no rush. Gentle, gentle, because na advert we dey do so. R213 Gudu Market, Apo. And then, which type and which type of? I wan make you tell us the things wey dey your shop. I dey into CCTV cameras, wireless cameras, non-wireless cameras, cables, and the rest of them, the accessories. You get spy gadgets like pinhole and the rest? Yes. Okay, good. Abeg, give us your phone number. 080 35 91 46 85. You go repeat am again two more times. 080 35 91 46 85. You go repeat am for the last time, but before then, after today's program, I wan make you come on Thursday with the flyer of your company. We go produce jingle for you, and because of this good thing wey you do, I go advertise for you for 1 year. Wow, 1 year. 1 year. Wow. Thank you, sir. God, 1 year. That money for 1 year advert for this station, e suppose cost you nothing less than 50, 60 million naira. Minimum, say I pity you, I give you plenty discount. Na minimum 60 million naira. Wow. So I beg, and then from time to time, if you get new products, you go just come inside Brekete Family Program. You go discuss about the new arrival of your products and wetin and wetin you get as an update. You hear? Yes, sir. Thank you, sir. Make we appreciate our Thank you, sir. The devil is a liar. The devil is a liar in your life, in our lives. Thank you. And then my editor, give my editor the microphone. Yes. The Brekete Family, the Human Rights Radio and Television Magazine. Good morning, Madam President. The editor, Human Rights Radio and Television Magazine and newspaper. How you dey, sir? I dey fine, sir. Talk to the mic. Wetin you see about this matter wey we do for studio this morning? No, this one is a special edition, sir. It's going to feature in our current edition. The thing touch you, ba? Yes, sir. It touched me, sir. Okay. I even cried in the studio. You go advertise Ifeanyi business for, you go do front page advert for am and the center It's all right, sir. Yeah, abeg. It's all right, sir. I do, sir. Mark 4 go, you and Mark 4, una go follow them this morning, go dey shop. It's all right, sir. Go arrange him things, una go snap, snap, snap. You know, una go do center spread advert for am free of charge. Wow. It's all right, sir. And for 1 year, all our magazine, every episode of our magazine, you must enjoy advert inside the magazine. It's all right, sir. Both our magazine and newspaper, all of them go carry. It's all right, my Reverend President. By the grace of God. Thank you very much, my editor. Thank you, sir. Thank you, sir. Welcome, sir. Let me appreciate ourselves. Bye bye. Bye bye. Make we appreciate our ordinary president. Hello? Yes. Yes, sir. Please go ahead, sir. Sorry, make I want to thank you, my ordinary president. We are very, very grateful. Thank you, sir. Thank you so much, sir. Hello? Okay. Okay. Hello, sir. Please go ahead. Oga, go carry your phone, abeg, on am, because plenty calls now go dey come. Please, go carry your phone. Yes, we are hearing you, Oga. Sorry. Good morning, sir. Good morning, Auntie Miriam. Yes, sir. So we thank God, Honorary President, for the initiative and the intervention that he has made so far. Yes, sir. May God continue to bless him. And Amen. Mr. Ifeanyi will work from strength to strength in Jesus' name. Amen. Amen. Then, in this situation now, for my own side, Yes, sir. I'm narrowing it down to our country, Nigeria. Ifeanyi is a Nigerian, and he has entrusted his things to a leader that is capable, but at the end of the day, find out that the leader is not capable. This is what we are passing through in our country, Nigeria. Yes, sir. Just let us just take it that way. This is one of those things that we're talking about. Thank you, sir. But God will deliver us at the end in Jesus' name. Amen. Yeah. Thank you. You have a nice deliberation. Thank you, sir. All right, make we hear from Ambassador Chukwudi because he dey call us as. Good morning, Ambassador Chukwudi, all the way from United Arab Emirates, Dubai. Good morning, sir. Hey, Mariam, good morning. How are you? Fine, thank you, sir. You dey live with us on the program Brekete Family. Honestly, this Ifeanyi matter, the thing shook me for liver, honestly, and the thing touched me. But one thing I know, as he don step him foot inside this radio station, today his life go begin to change. Amen. That just the thing. You know, ordinary president is, you know, na healing station that this place be. Once you enter there, your hand dey clean. Through ordinary president, your life will change. This is what ordinary president wan do from right now. Eh? In the next couple of months, he go come back, come testify, say wetin happen. Honestly. But this Abubakar guy, honestly, I've been wan make dem try to find out wetin he use that money do. I know say Ifeanyi don forgive am o. I will thank God say he don forgive am. If he for tell us wetin he use that money do, dem tell me say I no know wetin happen. Me, I no be that one. If for kukuma tell us wetin he use that money do, because that ram, that thing too many, 40 million naira. At least say I use this one do. Yeah, it's true say the man don forgive am o. But we for find out wetin he use am do. Ambassador Chukwudi, you know wetin dey happen? This 40 million naira na lie. Make I tell you wetin dey happen. All the money wey this man dey send for am make e buy cow, e dey chop am. And secondly, this one wey dey talk say the cow don deliver, wey dey multiply, wey reach, make am reach 300, na all lies. You understand? So no be say the 40 million dey ground. Im lie because every time if you wan collect money from the man, e go look for one lie or the other. So im brain go come tell am say, tell am say this cow don give birth. Tell am say this cow don give birth. No be say e even give birth o. The only cow wey dey ground na the ones wey dem carry go that time wey dem travel. No any other cow, no ram, nothing, nothing. Na just to dey chop the money. Im just dey chop the money, dey do im campaign. Nothing dey ground. Nothing. Very true. Na you talk am finish. But one thing I know, wetin sweet me for liver be say ordinary don solve this problem. You see this Ifeanyi of the guy, eh? Wetin God go do for that guy through this case? You no go even believe it. You know say this family is big now. No be say na backyard. This family is big. Our love, you know, you think one contract alone through this channel go change everything about this guy life. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, sir. Keep up the good work. We really appreciate what you're doing. Thank you, sir. Every time I see you cry. Every time I see you, you cry. Well done, keep up the good work. We appreciate you. Thank you, Ambassador Chukwudi. Make we appreciate Ambassador Chukwudi, our Brekete Family ambassador in the United Arab Emirates, Dubai. Hello, good morning. Good morning. Hello, good morning. All right, make una no forget say we get Lex for studio, but make we just pick few more calls before we hear from Lex. Hello, good morning. Hello, ni ce, ki da Hausa ki. Oh, Tina, how you dey? Lafiya kalau. Oya, speak in English. Everybody dey listen. Fine, fine. Everybody dey listen to you. Aunty Maria, Allah maki albarka. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Na who me? Please, please, make dem check Abubakar account. If the money is not there, make dem forgive am. Make una check im account. Okay, sir. Make una no round up like this. Make una check im account. If the money is not there, okay, sir. Una forgive am. Okay, sir. Thank you so much. Sorry for beating the traffic light. All right, sir. Wetin be your name? Hello, good morning. Yes, good morning. Yes, may God continue to uphold you people. Amen. So, and protect una always. Amen. See, ordinarily, I've said it all. And I'm using this opportunity to thank God for this platform. If no be this kind place, case, you know, we grew up in the north before. When a northerner tell you, "Wallahi, tallahi," e mean wetin e mean. Are you getting what I'm saying? Yes, sir. Yes, Ambassador Poto Poto. This time around, as Abubakar talk, he no know wetin enter am. I no know wetin enter the northerners. Truth no come. Na then we dey go for truth for our nation before. But it's unfortunate. See, and e get one of our brothers wey talk say he tell everything to our nation, Nigeria. Have you been not observe happening in the society these days? If a man dey befriend a girl, e no dey care as him lover. Na money, money, money. Na so papa dey look for boy again. Na money, money, money. Even though we dey, wey we get, they dey look citizen as money, money, money. E cannot work well. See, na, I dey ask, if na e belong to our rulers and their family, the masses are nowhere to be found. They are not being seen. Nigerians are on the path of suffering. No fuel, no gas. Ambassador Poto Poto, hold on, make we hear from ordinary president. No drop. Okay. Yeah, just dey online. Yes, my ordinary president. Make una no interrupt that woman, no. Okay, sir. I hope una no end her call. Okay, which woman, sir? The woman wey consultant I called the other time. Okay, no be for here, my honourable president. She no call, sir. She no. She no call, sir. You remember the woman wey I dey talk, the one wey the in-laws come talk say she forge documents. Okay, yes, sir. We remember her, but she no call, sir. She no come. Yes, sir. You see, Mariam, make e no be like say we keep quiet. Yes, sir. Mariam. Sir. You see, some of these our local traditions, we suppose don do away with them. Why e be say woman husband go die, the next thing some people go just come form. You no get evidence, you no catch her, you no catch man on top of her. You go talk say, abi Aleku, abi Alefu. Say na because she go sleep with another man, na him make your brother dey sick. Your brother na goat? Wetin be that? And some of them go claim say dem be Christians. Some of them go dey claim say dem be Muslims. Where is the Christianity? Where is the Islam? You are practicing Christianity, yet you believe in juju. You are practicing Islam, yet you believe in juju. Why? suffer this thing. Dem no go talk say the husband go sleep with another woman, na him make Alebu kill him wife. But any small thing, you can imagine wetin the woman, according to her explanation, according to one tradition, say you no go stay, carry sick person, put am for veranda on top of mat, keep am outside. Where is the love? Why dem no carry am go own house if the love is there? Abi dem just dey rush make the man die, make dem come claim something? Sometimes na we dey push some human beings to change their character. Woman wey get pikin of 2 years, send am away, according to her. The husband wey she suppose take care of, una say make e no stay in the room, carry am put for veranda, make e sleep overnight. For person wey get leukemia, according to her. Make we fear God. Make we fear God. And una other men wey dey hear me, una think say una dey in peace with una siblings and the rest. Die first, make you see wetin your siblings go do your family. Some of them na just pretend dem dey pretend. Some sef no fit pretend, but some dey pretend. Once they see say you no dey alive again, na that time they go show your family pepper and pepper soup. So if una understand wetin dey happen, some of una investments now, change next of kin. Even though next of kin no be automatic, no be automatic ticket to inherit all the estate. Some other documents, change am. If na motor you buy, buy am in your wife's name or your children's name. Make I see one useless uncle wey go wake up one day say he wan collect the car wey you buy in the name of your daughter or your wife. Bunch of lazy human beings wey no go go look for their own. The woman too, she no try for the way she behave to them. But you wey dey hear me, if na you dem do that kind thing, you go behave well to them? No. People wey push you out. For every reaction wey you see, try make you check the action wey trigger the reaction. Yes, sir. So anytime wey the woman get chance come, make we don open heart, make we listen to the people, make we listen to her. The people get their own right. Yes. You no get your husband death certificate. How they take process money? How you go take deny that one say you no forge document? If you no forge document, then compromise don happen for one or two organizations where they suppose do due diligence. Yes, sir. And then if that one, we go blame her. Then these ones, these things wey she talk, if true true e happen, we go blame them for doing that. That is inhumanity. That is being human. How could you treat your brother's wife like that? Are you? E be like say some people just dey pray make their brother sick, make dem take the brother wife do yeye. Me wey dey here, me wey dey here, e get some of my brothers wey I no trust like that. If I die, they go wan fight my family. But I don prepare my family to fight them. There is nothing like one useless uncle or one useless auntie wey go just wake up from nowhere. No, no, my brother. If na your brother, wetin you do for your brother when your brother dey alive? Ordinary. Wetin you do? Just like some people wey go just wake up. So so person na my uncle o, and he no dey help us. Wetin your father don do for am when he dey school? Wetin your mother don do for am when he dey struggle? Go and ask your parents. Oh, to help dey sweet, dey easy. Na your parents no help am when he dey try to succeed. Now he don succeed. E dey sweet you to go spoil him name. Na our uncle o, he no dey help us. Eh? Your father help am, abi your mother help am? Yes, sorry say I cut you. Okay. Your mouth dey do mui mui. Sorry, my ordinary president. We been receive message say DSS don call, talk say make Abubakar come meet them for their office after the program. Na wetin na the information wey I don get now. All Abeg, make we leave the matter, abeg. I go beg DSS, make dem leave am. Make dem leave am. Okay, sir. Make e go with im conscience. The body wey dey im head is enough for am. Okay, sir. Okay, sir. The body wey dey for im head, e dey enough for am. Shebi Mr. Ifeanyi don forgive am. Yes, sir. Shebi I don give am opportunity make e talk say so so thing, so so thing dey. At least make e go say e show regret, e show remorsefulness. Okay, so so thing dey, so so thing. E say nothing dey. Shebi una dey when I ask am. Yes, sir. Leave am make e go, make dem no go detain small, make e come back. Okay. The way e dey fuku fuku so, I no sure say e well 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 reach that fuku fuku level. Okay. Just leave am. Make dem no talk say na because of kete, as then dem come go, then e come, then dem go talk say ordinary president use Abubakar do money juju with am. Enemies of progress wey dey wait for make one wrong thing happen around us. Yes, sir. I go beg DSS, make dem forgive. Okay. Abeg. The owner of the money don forgive. Okay, sir. And we know say dem get the right to establish a case between the state and Abubakar for that cheating and criminal this thing wey e do. But we don forgive am. Make dem too forgive am. Yes, sir. E go meet am, e go meet am for front. Okay. My honourable president, consultant Ike even dey call me now, and maybe na because you don online, e wan talk to you. E dey call me on my phone. Make I call am. Call am. Okay. Ambassador Poto Poto, abeg make I end your call. Make I call consultant Ike. Okay. Okay. Thank you, Ambassador Poto Poto. We go call you back. Okay. Honourable President, abeg make you hold on small. Make I call consultant Ike. Him be dey call me since. Okay. Okay. Thank you, sir. Dey ring. Good morning, Consultant Ike. Good morning, Auntie Mariam. I beg, why I dey call na that matter wey ordinary president bring up. Okay. Wey be wetin dem do women, wey dem dey claim in some of these traditions and culture say when their husband sick or maybe things no dey work well for their family, they go begin to accuse their late say they do something or they don dey sleep outside, even without evidence, they go begin punish the woman. Yes, sir. We don dey see that talk plenty. That kind talk don dey show up for complaints plenty, and e good as ordinary president bring am up. I think na something wey we need to really look at those tradition and culture. We dey see plenty of that for some states. So na im make me call. Then secondly, the woman wey we been dey talk about, wey ordinary president ask you, you say e no come. I been wan correct the impression. Okay, sir. No be say e no come. Okay, sir. The time wey we agree with am never pass. So if you say e no come. Okay. Ordinary president live with us too. Okay, okay, thank you. If you say e no come, e go be like say she no wan come. Free electricity constantly flowing in the ground. So na she talk say make we give her 1 week. Say her husband travel. When her husband come back, she go take permission, get back to us. Na until that 1 week pass, if she no get back to us or come, then we talk say she no come. Okay, sir. Good morning, ordinary president, sir. Ordinary president, you dey with us? I dey here, Consultant Ike. Ogaranya dey greet you, sir. Consultant Ike. Ordinary president, sir. I hear say, I hear one unfortunate news. They say kidnappers go kidnap His Royal Highness Sarkin Nguruku. Na so I hear, ordinary president, very painful experience. They say Fulani people carry, the kidnappers carry heavy, heavy guns. Yes, sir. But we never reach, we don dey in place now. Make we go confirm. But we hear say by the grace of God, him don comot, and we are very happy with that one. We are very happy. It's a very, very painful experience for that kind thing to happen in somebody house. But we hear, but they say waka go anywhere. Okay, but before you go, Mariam. Sir. For social media, Praise Abraham, he say If Abubakar is pretending, why can't you people see the same with me? And then CC Adol, he said, this is not going well today. He said, allow the law to take its course. Demola Mike, he said, what is all this now? DSS should not. Desmond Eze, he said, ordinary, I don't understand you and Abubakar. Desmond Eze, people like you no get forgiving spirit. Una no, you see, Desmond Eze, you just sit down there, your view of life is so narrow. That is why you cannot understand me. You get wetin I dey see? When you see person wey fat, normal fat, you go know. When you see person wey carry fatness of sickness, you go know. And Desmond, you are so blind. You are so blind. You won't understand. You are not a leader. You are not even an effective follower. So, but if Ordinary president, I dey ask whether na the councillor wey chop money for am, dem dey talk so about. Na the councillor, Vera H say, why did Mariam not ask those visa scammers to be forgiven? Is she related to Abubakar? You see, some people can be so stupid when they are talking. They no go even reason am first before dem. The visa scammers, they confess. They just make dem forgive them. They worry you. The visa scammers are as if claiming that e thing right. Na we discover say na fake thing dem do. You see, before person comment, make e check am well well. Make una check am well well. Now, the same people wey dey make this useless comment, wait make dem carry Abubakar now. Maybe the second day or the third day, we see Abubakar die for DSS custody. No be as a result of torture, just maybe interrogation, because the way I see Abubakar body, e no be like person wey well. When you see fat, big body wey get good health, as a result of good health, you go see am. When you see person face swell up, im chest dey wojo wojo, im belle dey poto, you go come. No be with me. Na wey wan do am, make una carry big go beg DSS. We are not related. I am not in support of bad thing. If you just follow for the first time, try understand. Go check the history, make you see say we no dey support wrong things like your parents. But we are not wicked and we are not irresponsible. We are not unreasonable. E get something you go calculate. You go this one. If you do am, see as e go take end. That is leadership. That is foresight. Yes, sir. You just sit down dey comment. Because you dey angry, you go come do wetin you go regret all your life. The time wey they go come dey shout fundamental human rights, fundamental human rights, una people like una, una go still comment. Ah, but she marry president. The man, because he na good Christian, if you wey be Muslim, you no come forgive the man, you come tell say make the person carry am. See as you do this man now. E get one woman wey dey work with this television. Oh, Jonathan Ive. Wetin be the name of the radio station wey we go that time wey dey call dey do your party? This wey we do program for some time. Is it the one wey dey say na love or something like that? No, no be that one. This one wey dem get near their this thing. The owner get cinema, e get radio and TV station. Read him, read him, our next president. Wetin be the name of their TV? She dey, no worry. She dey work with Redeem that time. Silver Bed, she dey work Silver Bed one for their commercial department wey dem pursue her from. This woman call me. Apart from that, I give her office for End Plaza, fully furnished office. Make she cushion the effect of pursue wey dem pursue her. One day she come meet me about one case. Say e get one bureau de change guy. E go do change money, arrest am. Abi who arrest am? Make I put mouth. I say, madam, give me details. Make I This woman call me one day, this man don die. Him blood dey my head. Yes. You know say sometimes if person big too much, you no dey get sense. So this one, no be here una dey meet people nearly crucify me. Wey aunty carry small girl, tie her hand, tie her leg, pour her kerosene 2 a.m., light fire on top. No arrest am until after 3 months wey we combine effort, wey I put this thing on top, price on top of head, wey dey carry her come. Wey I dey ask her, wetin make you burn this girl alive? She say the girl inch. Out of annoyance, as a father, as a leader, African, I give her one slap, dey repeat am two times, three times. BBC carry am. Some of una wey dey here dey comment so, una dey among the people wey dey so talk say make dem find me. And if to say na una, una worse, no be only slap una for slap, una for carry shovel hit the woman. Make una dey check wetin una dey comment before una go comment am. Thank you very much, Maria. Thank you for giving me the time. Me, I see the DSS. The owner of the money don forgive. Yes, sir. He say he don forgive. Na me call back to say whether we go fit recover something. Una still want make dem go, and then when e go now, something happen to am. Dem go say na ordinary. I go see. Una remember one soldier lady wey dem dis unlawfully, wey I dey do matter. Yes, sir. That is that is, you remember the lady? Yes, sir. Wey her colleague, according to her, her colleague give her suya wey e drug, wey she just wake up see say e don violate her sexually. Wey she expose the bunkering wey her oga dey do for Niger Delta. Yes, sir. Yes, sir. You remember? Her name is Charity. Follow her. One day, this lady come on air. She say she don forgive the Nigerian army. She don forgive all the people wey do her wrong. Yeah. And she wan make I continue the matter. Na that time people know say Christian get forgiving heart pass Muslim and get forgiving heart pass Christian. That time religion come enter. Yes. She wey dem offend. Yes. Me wey dey carry the problem for head. She come publicly talk say she don forgive. Yes. Na me now go come continue. And she wan continue. She begin dey come here, dey hang around. I say I no go do her matter. As she don give me, I don forgive and forget. She say her religion forbid. Remember that case? She say her religion forgive, that her religion have forgiven, that religion forgive. So, and her name is Charity. And me, as a Muslim, if I come continue, my religion no dey forgive be that. I don't know if you understand the sensitive nature of some comments. Yes, sir. So people should learn to read in between the lines of some comments and statements. So una wey dey make comment, make una dey careful. Thank you very much, Madam. I don't want to talk too much. Ike. Cousin Ike. Yes, ordinary president. Abeg, if una reach His Royal Highness the Sarkin Ngbu, make una tell am say na because I no dey town, na I no join una come, but I dey with una in the spirit. Okay, sir, we'll tell him. Thank you very much. Una safe journey. Thank you, God bless you, sir. Bye. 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 Make we appreciate our ordinary person. Thank you. Make we appreciate Consultant Ike. All right. Thank you very much, Consultant Ike. Thank you, Auntie Mary. Bye. Bye. Yes, our brothers and sisters, if una look time, una go see time give us signal. Signal make we do it. Signal make we continue to dey vano dey go. Hello, good morning again. Okay, sorry, Dennis. Good morning. Good morning. Abeg, hold on, make I talk to ordinary president again. Yes, my ordinary president. One irresponsible Henry Ugochukwu, see wetin he comment. He say if dem tell me say una dey take bribe, I no go say na lie. My ordinary president, na you talk. They no Henry Ugochukwu. He say if dem tell me say, if dem tell me say una dey take bribe, I no go say na lie. Henry, if you no know, go ask your father. Your mama dowry, bribe money wey your father collect, na him take pay your mother bride. Thank you, bye. Bye bye. Make appreciate our president. All right. Good morning. Good morning, ma. Thank you. Na who me and dey vano, where dey vano from? Yeah, you're talking with Emmanuel. Okay, from Mr. Kaduna. Wetin be your contribution? My contribution is impress Mr. Ifeanyi, and I pray that God will continue to bless him. Amen. For Abubakar, honestly speaking, Abubakar, those clothes that he wore to the studio, even if you ask him to say the truth, that is not the clothes he has been using. Okay. He wore those clothes to come and convince people that it is not true. That is not the clothes he used. So he came there so that people will feel pity on him because he is looking so tired and so wretched. But that is not true. Because he can't consume what 40 million and he's wearing bathroom slippers. No, it is not true. Despite the fact that Ifeanyi have already forgiven him, yes, all of us have forgiven him, but he still has a long way to go. He should to confess truly that yes, he has accepted that he has done some, even though yes, people are pressing Ifeanyi. What has Abubakar said about the forgiveness that he has already received from Ifeanyi and his family? Has he said something? It's just we are begging Ifeanyi to forgive him. What of Abubakar? What does Abubakar has to say towards Ifeanyi's family? What promise will he make? Maybe that he will never repeat such a thing to anyone, to Abubakar's family, Ifeanyi family. That I was expecting that the studio should ask Abubakar too, to be able to give a comprehensive, maybe something that, yes, it will be a big one, promising the studio and people who are hearing us that, yes, he will never repeat that to one. Talk of the Ifeanyi's family. Because honestly, he's so disappointed. So I beg him, in the name of God, because I know Abubakar would have gone so far in doing what an Hausa man can do, we call Yasin. Maybe he has been doing that Yasin to convince Ifeanyi, but God could not give him the opportunity and chance to sit right with him. That is why he came back to confess. And when coming back, he go to the studio, dressed very well. They will suspect that he has money. That is why he's up like that. Let Abubakar promise the studio and the people here that he will never repeat that to anyone. If he himself has not been forgiven, yes, he has been forgiven by, but Abubakar has not forgiven himself. So I want the studio to ask Abubakar to promise everybody that he repeat that to anyone or family again. All right. Thank you very much. Thank you very much, sir. Yes, sir. For the sake of this time, we'll close by 30 by the grace of God. Make we hear from the scaffold. Thank you very much, Miriam. Thanks, sir. I want to clear some points because a lot of things has happened, and many people didn't understand what is going on. Yes, sir. Even though you are clear, but it's yet for people to understand the truth. Yes. I want to say, no matter what we do at this moment, the deed is already done. Yes. And the truth of the matter is that when one road closes, another one that is better will be open. I want to say here categorically that road, that one road that closed for Mr. Ifeanyi, a road that is far, far better has opened. And that is why ordinary president is not just ordinary president by mouth. He listened carefully for conversation, for people are saying and all of that, his own wisdom. As a gift God gave to him and say, Mr. Ifeanyi, this day is your day. That one road that was another one better than that road has opened. Yes, sir. Who and where can you get advert in a station like this for one whole year? Publishing of advert in newspapers, in magazines for one whole year. No matter what Ifeanyi is doing, I can beat my chest and say, in less than 6 months, Ifeanyi make that 40 million. Amen. And I want to quickly say here, like you said, my dear, Yes, Daddy. this Abubakar of a person did not buy as alleged. The truth of the matter is that he saw ATM machine that as he's coming, as he's requesting trust, when Ifeanyi, his wife will ask him for money, he will say, "My darling, no money." But Abubakar will say, "Ifeanyi, I need money." He will use eyes, give him, "Go ahead, go and sit down." And before you know it, he will give him that money. So Abubakar now capitalized on that and moved to Bauchi and stand to use that ATM machine on Ifeanyi. The mistake, in which I know is not a mistake, but this Abubakar knows Ifeanyi too well. Number one, Ifeanyi don't like to travel. He said it here. So Abubakar knew that he cannot travel to Bauchi like that to know what is happening. You heard when he said himself to go and check, and that person went because he knew that Ifeanyi come on his own. So I want our brothers and sisters watching all over, they should reason, just like ordinary president has said. Before you comment, reason, listen, read in between the lines before you conclude. There is nothing like bribe, and there can never be anything like bribe. If this place will not stand. Yes. But because this place is a place you see the truth and you hear the truth, you get the truth. Nothing more than less than that. Yes. That is just the thing. So I want people to remove and saying that Miriam was not on the right side. Let me be honest with you. Me, I was weeping. But everybody here, Miriam crying is not a different thing, especially for the fact that she is the one on the program. She can see reasons. She can see, she can feel a human being, blood flowing in her body. So, do you think that a human being, she will not feel the same? She will feel it more because it's closer to them. See, when we want to judge and when we want to talk, we should be reasonable. Not treating people like that. Even if Abubakar keep that money, I can tell in next 1 year or thereabout, you see nothing. Yes. I can say it without fear or favor. Somebody carry my money and traveled and eat everything. I didn't do anything. Say, "Go and arrest me." I never arrest the person. But less than 2 years, what happened? The person pack car and do what? Go home with his family. This 37 years ago. And today, I'm still living and living good by the grace of God. Amen. So we should not judge people like that. This person is a good person. Encourage him to do more and ask others to follow suit. Yes, sir. Yes, thank you very much. Thank you. Make we appreciate that, Skafo.